nzĩa ila siatĩĩawa kũĩkĩĩthya kana malĩu ala mauma mũũndanĩ o ũndũ maprocessiwa nĩmaĩlĩte nthĩnĩ wa mĩĩ ya andũ ala twambĩĩa vaa kauntinĩ ya Masakũ. Asanti. Silikalĩ ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩa ũũ wa ũĩmi nĩmekĩte mĩvangĩlĩo kana mĩvĩa tofauti ya kũhakikisha kana ene nthĩ ala livelihood yoo ĩtengemeaa ũvoo wa ũĩmi nĩmakwata masomo. Na masomo aa manengawa nĩ extension officers kana andũ ala mena ũtũĩka kuhusu maũndũ ma ũĩmi. Na officers asu nĩmethĩaa mena ĩvuso ĩseo ya kwĩka ata, kũsomethya aĩmi nĩ kenda mamatavye nĩ mbeũ syĩva ila movandaa, mevanda kwa nzĩa syĩva, na matonya ũsũvĩa lĩu woo ata me kũa mĩũndanĩ. Nĩkwĩthĩa nĩkweethĩiwe na climate change, kana ũla twasyaa ũvandũlĩku wa nzeve. Na ũvandũlĩku wa nzeve ĩno nũtumaa ona malĩu maitũ ala mavandawa tene, na ũkwĩsa ĩthĩa nĩmamea na mavikĩa kũsyaa nesa mate na mowau. Kĩu nĩkyathelile. Na ũkavanda oyu, o wĩna mbeũ nzeo ila tũnengetwe nĩ silikalĩ yitũ ya Masakũ. Na ũilea kwĩthĩa nĩwakũna ndawa kana nĩwasũvĩa nzĩa ĩla yaĩlĩte, ndwĩsa kũvikĩa kũketha ngetha nzeo. Nĩkwĩthĩa ĩla tũneenea ũvoo wa food security, twĩneenea ũla wĩthĩanu wa lĩu, ũla ũtonya kwĩthĩa mũĩmi kana ene nthĩ ma Masakũ matonya kwĩthĩa, matonya kũvikĩa ĩla tũmĩtaa Kĩsũngũ accessibility, na ũkethĩa wĩ available, na ũkwĩsa ĩthĩa nĩ lĩu affordable. Na kũhakikisha maũndũ asu onthe, no lasima ũsisye vaaya wambĩĩe mĩvango ya ũĩmi, na wakwata mbeũ, na wamĩvanda, na waĩmĩa, na wasũvĩa, mbaka yavikĩa na kũkethwa. No lasima wĩthĩe kwĩna masomo. Nakyo kĩtumi naweta extension officers, ala nĩ andũ ma muhimu mũno, nĩ kenda wĩthĩe savalĩ isu nĩmatembea na aĩmi, na mũĩmi ndakekĩe mbesa yake vandũ ayĩũa ndawa, kana ayĩũa mbeũ, na wĩsa ĩthĩa nĩwĩkie maũndũ maingĩ asovya mũũnda. Na maũndũ asu onthe nĩmanĩdĩaa mbesa, lakini lĩu wake ũkwa kwanangĩkĩa mũũndanĩ nũndũ ve ũtũĩka ũte naw'o. Kwoou andũ aa ma extension officers nĩ andũ me mwanya mũno, na nĩvo silikalĩ yitũ kwĩsĩla our able governor, Mũandu Wavinya Ndeti, wĩkĩte bidii nĩ kenda wĩse ĩthĩa kĩla kĩsio, extension unit tũmĩtaa kĩla kĩsio kĩnini katika ũthũkũmi witũ, nĩvesa ĩthĩa na mũndũ ũtonya kwĩthĩa e na ũtũĩka ũsu, na akavikĩa aĩmi nĩ kenda amatethye. Okay. Yes. Apart from kũmanyĩsya andũ, silikalĩ ya Masakũ yĩkĩte ata kũĩkĩĩthya kana mũĩmi ũla wĩ vaaya, nũndũ we nũkwenda kwĩtha ena lĩu wa kwĩana kwake, ĩtethetye mũĩmi ũsu ata ngalĩkonĩ ya nĩma kũĩkĩĩthya lĩu ũla waketha nĩ wa kwĩana kwake? Apart from kũsomethya aĩmi nzĩa mbingĩ sya kũĩma, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩmongela ngetha yoo, silikalĩ ya Masakũ nĩthĩĩtwe ĩũsapoti aĩmi kana ĩũmatetheesya na kũkwata syĩndũ tũsyĩtaa certified seeds, eh? Na certified seeds ino nĩ ila wĩsaa ĩthĩa wasitũmĩa kana wavanda, nũĩthĩa wĩna ĩvuso ya kwongela ngetha yaku. Kwa hivyo nĩmanengete mbeũ. Nĩmanengaa mbeũ. Na mbeũ nzeo. Na mbeũ ĩno ĩthĩaa, ĩla naasya certified, nĩ mbeũ ĩkunĩkĩlĩtwe na ataalamu. Mbĩtĩkĩlye. Ĩtĩkĩlĩtw'e. Na ĩtĩkĩlĩtw'e kwa nzĩa ĩno, nĩkwĩthĩa isionĩ sya Masakũ, twĩna syĩndũ tũsyĩtaa agroecological zones, kana malembeta tofauti tofauti, kwĩ kũa iĩmanĩ, kwĩ kũa weũnĩ, na kĩla kĩsio nĩkĩthĩaa kyũ need kĩ requirement syoo sya mbua, ona mĩthanga yĩ tofauti. So, mbeũ ĩno tũkwasya certified kana ĩkunĩkĩlĩtwe kwa nzĩa yĩ mwanya na ataalamu ala mekaa research, na mũno mũno kuma KARI na mashirika ala angĩ mosĩkaa na maũndũ ma mbeũ ta Kenya Seed. Nĩwĩsaa, nĩtũtethasya ĩla serikali ĩkwasya nĩkũsapoti aĩmi, wĩthĩe nĩmanengwe mbeũ ĩla ĩmaĩlĩte. Ĩthĩwa nĩ mbeũ yaĩle vandũ kwa kĩĩmanĩ, ndĩthi vandũ kwa weũnĩ. Nũndũ yu ũkamũnenge mũndũ ta hybrid maybe ya mbemba, na ũthi ũkanengane kũya Masinga ndĩsyaa. Ĩkĩtokwaana na ũkwĩsa ĩthĩa ĩla yavikie ĩvinda yosyaa ndĩnasyaa, nũndũ ecological requirements kana maũndũ ala ma nzeve na mũthanga na mbua tiyo yaĩlĩte. Ĩĩ, kũu serikali nĩnenganaa mbeũ, na not just mbeũ, but mbeũ ĩla yaĩlĩte. Wow. Kĩla kĩsionĩ. Okay. Ĩĩ, na wambĩtĩkĩlya nĩngwasya, Mbeũ ĩno ndĩthaa ĩtangetĩte kĩla mũĩmi. Ĩthĩawa o nzĩa ya kwony'a aĩmi kana mwatũmĩa mbeũ ĩsu tũkũmĩta certified, nĩũkwĩthĩa wĩ stand kana wĩ na ĩvuso ya kwongela ngetha. Kwoou ĩthĩawa ĩ a way of demonstrating the technology ya kũtũmĩa certified seed, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩkweka ata nĩtwongela ngetha. Na mũno mũno tũtangĩtĩa the less advantaged in the society, ala mate na ũkwati mũnene, nĩ kwĩthĩa mũvuko ũmwe kwa mfano wa mbemba, wĩthĩaa wa kilo 2 wa thooa wĩ ĩũlũ, kwambata 800 kwambata. Kũlingana na mbeũ ĩva ya mbemba. Tũsiasya the vulnerable, to the language twasya vulnerable farmers. Members, yes. Yes, wĩthĩe nĩmakũshũnĩwa. Nĩwamanenga mbeũ, na nĩwĩmamanyĩĩtye kana mbeũ ĩĩ nĩyo ĩkwĩka nesa mũthanganĩ kana kĩsionĩ kya kwenyu. Nĩwĩsĩ mũndũ nĩ kũvanda, na akasya nũndũ kaunti nĩnengie mbeũ, nyie vakwa nĩnavanda. Kaunti ya Masakũ nĩyatĩĩaa ĩkaĩkĩĩthya mbeũ ĩsu nĩyanengwa, kana yamea, mũĩmi ũũ nĩwakwata fertilizer, mũĩmi ũũ, ketha no waketha nesa, mbeũ ĩĩ yooya makũmbĩnĩ, kana eĩsa ũmĩtũmĩa ata, nĩ kenda ĩmũtethye eka kũya kwĩ o kw'oka. Kĩsomo kĩla ngũwetaa kĩnenganawa na ataalamu aa, ala tũmetaa extension officers. Ĩthĩaa from start to the end. Okay. Mwambĩlĩlyo mpaka mũthya. Extension ĩla tũnenganaa kana kĩsomo kĩla tũnenganaa twasyaa nĩ value chain based. Wambĩaa na i mbeũ, no kathi kũneenea kĩla tũketha. Kĩsũngũ twasyaa from the farm to the fork. So, kĩla stage ya kĩla mũndũ wĩmĩte, nĩwĩthĩawa tũtembete nake, tũkamũtavya, tũkamũtaa ĩvinda ya kwaya i mbeũ. Tila seed acquisition, ĩla wathi kũmantha mbeũ, tũkamwĩa vaa kwaku vaĩlĩte mbeũ ĩno, tũkamũtavya nzĩa ĩla ũkũvanda mbeũ ĩsu, nũndũ vethĩawa ve requirement. Ĩtha nĩ mbemba, waĩle kwĩnza ĩima kĩwango kya nũndũ na waĩle kwĩthwa prepared land like this. Ĩtha nĩ mũthanga waku, nĩtwĩkaa soil testing. Ũkesa ĩthĩa nĩwamanya, ũthi wa fertilizer, ndũthi kũa just fertilizer oou blindly. Nĩ mũthanga waku, nĩ ataalamu nĩmosie sample na wathi wathimwa, na wanengwa report ĩkwasya mũthanga ũũ waku, we need wongele maybe NPK. NPK nĩ ila nutrients twĩthĩawa tũyenda ĩla tũivanda. Isu nĩ nitrogen, phosphorus na potassium. Isu nĩsyo syĩthĩawa syĩ very basic ĩvinda ya kũvanda. Na immediately wavanda, o ĩtina wa mwei ũmwe, ĩla ũendee na kũĩmĩa, mbemba ĩtanavika, eka nĩtũmĩe mbemba mũno, mbemba ĩtanavika knee high, kana vaa kũvĩtũka yu ya mũndũ, kana futi 1.5, nĩtwasyaa mũndũ na a top dress, ongelele fertilizer. Ndavanda na basal, basal nĩ isu syovanda. Then top dressing ũtũmĩa fertilizer ta CAN na syĩndũ ila ingĩ. Kwoou tunatembea na mkulima kila stage, tuhakikishe kana katika production cycle yake, vaĩsa ĩthĩa na vandũ ũtonya kwasya ngetha yake. Na twineenea ũvoo wa extension na kĩsomo kĩĩ kyonthe, twĩthĩawa tũkũ assume kana the weather is good, kana nzeve nĩ nzeo, na mbua nĩyuĩte ũndũ kwaĩlĩte. Na in case kũkethĩa mbua ĩtaĩlĩte, nũkaa ũkarecommend mũkulima ethĩwa ena kĩw'ũ, ethĩwe nĩweka ata, nĩweka kĩndũ kĩtawa supplemental irrigation. Okay. Nũndũ vu tũvikĩte oyu, nũndũ wa climate change ĩla nĩweetie, mbua syĩthĩĩte ite reliable. Na ĩvinda ĩla mũkũ expect mbua yue, ĩũlea kuua. Na ĩla mũtomi expect ĩkuua. An example nĩ kĩla twendeesye oyu. Hatukuwa tuna expect mvua ianze ya February vile imeanza. Na ilipoanza kunyesha tuliambiwa inaisha in the next 5 days. Now it's almost 2 weeks. Na bado tunaambiwa inaendelea kunyesha. Na no yuĩte. So, we work with the farmer, kĩla stage, ũkesa either nĩtwamũ-advise, na twamũnenga advisory ya either weekly, kana ũndũ scenario ya mbua yetha ĩilyĩ. Yes. Okay. Netha nĩ kwa mowau o the same. Nũndũ ĩla mũmea wendee na ũmea mũũndanĩ, nĩtũrecommendea mũĩmi wĩthĩe nĩweka kĩndũ kĩtaa scouting. Unaamka unaangalia shamba yako. Nũndũ no ũkomee mũũnda waku wĩ sawa. Na nũndũ wa climate change nĩkwĩthĩwe na upsurge. Kana ndũmĩe ndeto imwe, yani mowau ma mĩmea nĩmokie maingĩ. Ũyamũka ũnĩ ũkũketha mbemba syaku ilikilwe nĩ kĩmũ kana ũwau. Na vu nĩvavikĩaa ũkea mũĩmi asisye, athĩane mũũnda wake, one kĩndũ kĩĩ kĩmũ kĩĩ kĩlikile mũũndanĩ. Kĩ cause damage ĩna gani, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwamũrecommend athi akaũe ndawa na ĩkata. Na kwĩthĩa nĩwavuva kĩmũ kĩu kĩkamwanangĩa lĩu wake. Okay. Yes. Nĩtwasũvĩa mbeũ, nĩtwavanda, nĩtwamĩsũvĩa, na yu nĩyauma ũndũ tũkwenda, nĩta maketha. Nĩmũũtetheesya mũĩmi ũũ kũthoosya lĩu ũũ, kana mwĩmwĩa, "Ia vau ĩkũmbĩnĩ ũĩsaa o mbola," na ĩndĩ maybe akwatwa nĩ vatongĩ, aimantha ũndũ ũkũmantha. Kana nĩmũmanthĩaa ready markets, wĩthĩe no athoosye mbeũ syake. Ũĩmi ũla twĩ naw'o matukũnĩ aa ti ũla twaĩmaa subsistence. Subsistence nĩ ũĩmi wa lĩu. Na ĩla twaandĩkiwe, wa kũya peke yake. Ĩĩ, ĩla twaandĩkiwe naku myaka mbau nthelu, tweewaa subsistence farming, na vethĩwa na surplus, the farmer now anaweza uza. Surplus nĩ ĩla waingĩva. Nĩ ĩla waingĩva. Ĩĩ. Waingĩva. Nĩkwĩthĩa, nĩtwĩthĩawa twĩsĩ, mũndũ in a family of five, ĩla kwĩthĩwa na ngetha nzeo, nũtonya kwĩka masavu, ũkaset aside kĩla mwĩya ta family for home consumption. Na ĩndĩ kĩu kĩngĩ welota, kana ũkaiwa nesa, ũketelela mathooa wethĩa wĩ mũseo. But Karo nenda ũkwĩa ũĩmi ũla wĩ vo oyu twambĩaa na soko, tũtanesa ũthi mũũndanĩ. Exactly. So, nĩ purely commercialization. Kĩsũngũ tũmĩtaa ũu. Ĩĩ, twĩthi mũũndanĩ tũkaĩme no ta kĩla kioski. A trader wamũkaa akathi ũvingũa. Avingũa ombanĩte na ekĩte goods syake na stock. Eteele ate akwate profit. So, ũĩmi witũ twĩthi kũĩma, tũsyaĩtye sokonĩ, twĩenda wĩthĩe twakwata profit. So, o tũimũsomethya wĩthĩe nĩwasũvĩa lĩu wake wĩ mũũndanĩ, na nĩwavikie ũketha. Nĩtwĩthĩawa na kĩsomo kĩngĩ tũkĩtaa post harvest management. Kĩla ũtonya kwia store kwake ĩĩ, na kĩla kĩtonya ũthi sokonĩ, wĩthĩe nao nĩwamanthie soko tene. Okay. Ndeteela ĩla waketha. Ndeteela ĩla waketha. Nĩũkwasya, "Now I want to sell." Na yu nũndũ watw'ĩka ambĩe ũmantha soko at that point. Nĩwĩsĩ ũĩmi mwingĩ kũu Masakũ nĩ rain fed, eh? Okay. Tunategemea mvua. Na ĩla mbua yethĩa ĩ nzeo, kana o season yethĩa ĩ nzeo, tũkwataa kĩla tũkĩtaa bumper harvest. Na nĩvo wĩsaa kwona aĩmi mayĩta lĩu at a throw away price. Yani kĩlo ketha nĩ ta kĩũtewa, ta kĩũkĩta ikwondoke. Ikwondoke. Ĩĩ, nĩkyo kĩtumi ngwasya nao tũyambĩĩa planning ĩsu yonthe ya kũĩmi. Twĩla ũthi ũmantha soko. Tũka make sure etha season ĩthĩa ĩ nzeo na ngetha ĩthĩa ĩ nzeo. Yu inyuĩ ta county kana no mũndũ? Okay, it is through extension ĩla ngũtavasya. Oh, okay. Nũndũ mũĩmi ũyũ individually, mũno mũno tũma encourage methĩe me in a group, eh? Nũndũ nĩwĩsĩ a staff no methĩwe me anini. Na ũkatw'ĩka yu wĩthi home to home, ũsomethetye mũĩmi, utawafikia vizuri. Okay, twasye kwa hivyo, kĩkundi kĩna andũ ta 10, kĩkundi, na onthe kana nĩ aĩmi. Na onthe nĩ aĩmi. Na particularly maybe twasye memo syĩndũ ta mbemba, kana o mboso vamwe, kana o nzũũ, kana nzoko. Sasa unawambianga wakuje pamoja. Moke ta group yu. Ĩĩ, moke ta group, lakini issue ya kũsũvĩa mũũnda na lĩu waku nĩ individually. Lakini ĩla twavikie ũketha vaya, maka aggregate. Mayete vamwe, nĩ kenda yu methĩe na voice, na wĩsa ĩthĩa etha nĩ buyer mamanthĩte kana off taker kana o trader, nĩmatonya kwasya ithyĩ lĩu wĩ mũnini, ona matanambĩĩa makasya, etha nĩ kilo kya mbemba tũkata silingi 40. Na mayĩw'a nou. Ũkwĩsa ĩthĩa mũndũ wauma kũu nza kana o trader ũkũthi u the village aimantha mbemba. Ndalika kwa Karo ate wasya nũmwe. Na kĩne nao yu county ve vandũ ĩtonya ũmea yu nũndũ mbemba syenyu nĩtwĩsĩ nĩ nzeo, nĩtwĩkĩĩthisye nĩ nzeo, ve na soko ĩvana, eti mbemba syenyu tũkamũtee. Nĩtetheeasya aĩmi ta asu kana makundi asu ma aĩmi kũthoosya ngetha yoo. Nĩmatetheeasya, lakini ti kwa nzĩa ĩsu. Okay. County government is just a government entity. Na kĩla yĩkaa, serikali ĩkĩtaa create a conducive environment. Nĩ kenda wĩsĩthĩe mũĩmi ndana exploitika, na trader onake nĩweka business. So kĩla twĩkaa nĩ kĩndũ tũkĩtaa market linkages. Okay. Nĩtũmanyaa ve trader ũno kana kwĩ off taker ũno, na ũketha nĩtwamũdirect kũla kwĩ ikundi isu, na kĩla mavandĩte, kĩla mombanĩtye, nĩ kenda mathi maka negotiate, na nĩtwĩthĩaa twa part of that negotiation. Kwa mfano, ĩtha nĩ ũndũ wa ũĩmi ta matunda, ve kĩndũ kĩtaa contract farming. Ũkethĩa wĩ establish orchard yaku vaya, kana wĩsũvĩa mĩtunda yaku vaya. Kwa mfano, kana twasye mboso ino tũsyĩtaa mĩsanzi. Wĩambĩĩa kũvanda nĩwĩsĩ ũkatea exporter mũna, kana trader mũna. Kwoou nĩmalikaa katika contract ĩsu, ũkethĩa nĩmew'ana, na vatonyeka ũkethĩa aĩmi asu nĩmatetheew'a na inputs ta mbeũ, na maybe ndawa, nĩ kenda aĩmi asu me ikundi mamina ũketha, makethĩa mesĩ twĩketha tũtee fulani, na nĩmew'anie na price na maandĩkania na kĩla kĩndũ. So ithyĩ ta department ya agriculture, mũvĩa wa ũĩmi, tũkĩtaalika just to witness. Okay. Kwoou ũkwĩsa ĩthĩa environment ĩsu nĩwa create ĩthĩe matonya ĩka business. A farmer can trade, trader nake nũtonya ũkwata kyaũ, quality kana ngetha nzũvĩ kwanany'a na soko ũla ũkũtwaa kĩla kĩkwendekana ku sokonĩ. Okay, yu tũekane nasu tũke. Ave na malĩu metawa drought resistant, kana wĩthĩaa mavandawa ĩvinda yĩla kwĩna yũa yingĩ. Na ve aĩmi ma mũthemba ta ũsu wĩthĩaa we akũnĩaa yu ĩla kwĩ sua yu ve syĩndũ ila ũvandaa. Na nĩsyendekete mũno kwanza, nĩ ta wĩthĩaa isu nĩ tasyo syendekete vyũ. Nĩ kenda wĩkĩĩthye mũĩmi ũsu malĩu ala ũkũvanda mũũndanĩ kwake, nĩwaendeea na kũmavanda, kaunti ĩtonya kũtetheeasya andũ asu ata? Ĩla ngũwetaa kana silikalĩ wa kaunti nũtetheeasya aĩmi, mũno mũno kũu kwitũ nĩ weũnĩ. Ĩĩ. Na kana Kĩsũngũ nĩ kũla tũkĩtaa arid and semi-arid lands, eh? Na wasisya land mass ya Masakũ, 80% ĩ katika category ĩsu ya ASALs. Arid and semi-arid lands. Kũla kũtauaa mbua mbingĩ. Ona kũua, kwĩna maũmũ and ecologically kwĩna maũmũ na maũndũ matonya kũtatiza mkulima. Na through research, nũndũ ũĩmi twĩthũkũmaa ithyoka, twĩ mashirika ta KALRO, Kenya Agricultural Livestock Research Organization, ĩla tene yetawa KARI. Na nĩmo methĩaa me na mandate ĩsu ya kũ breed, ũkethĩa nĩmasyaĩthya mbeũ ĩla ĩtonya kwĩka nesa kũndũ kũu kũmũ, ĩĩ, kũla kũmũ. Kũu kitũ katika ĩla extension itũ ngũneena, nĩw'o twendaa tũkatavya aĩmi kana mĩvaĩ ĩno ya mbemba kana o ya mbaa mbulanyo kana o matunda nĩyo yaĩlĩte. Mbulanyo nĩ mbaa mboso, nzũũ. Legumes, pulses, we call them pulses. Ĩĩ. Mbaa mbulanyo syonthe, ona nzoko, nzũũ, ndengũ, kyaũ, syĩ mũvĩanĩ ũsu. Na mũno mũno, andũ aa ma research ĩla methĩaa maĩka nao ũtaviti, mekaa masyaĩtye kĩla kĩtonya ĩka nesa kũu kwitũ twasya kũmũ. Na nĩsyo tũsyĩtaa drought tolerant crops. Kwamba ũtũnenga example ya malĩu asu mekaa nesa ĩvindanĩ ya mbua, nĩ kenda tũikee mũndũ wa drought resistant, nake ndekũelewa drought resistant nĩ malĩu ta meva. Ĩĩ. Drought resistant, not resistant, it's drought tolerance. All right. Ũneenea resistant ĩla ũneenea kĩmbaa mowau. Oh, okay. Ĩĩ. Sasa iko tofauti, tolerance. Okay. Ala matonya kwĩka nesa ĩla kwĩna yũa. Itonya kũmĩĩsya. Ti ĩla kwĩna yũa, nĩ ĩla kwĩna ũmũ, ĩla kwĩna mbua nini. Nĩyo tũneeneaa drought tolerant crops. Okay. Ila itonya kũmĩĩsya, twasya ĩvinda ĩna ya kwĩthĩa kwĩ dry. Ĩĩ, ĩĩ. Kwĩ dry. Mbua mbingĩ. Ĩĩ. Kĩla ngwĩji ĩngĩ twasyaa nĩ drought escaping crops. Ila ũtonya kũka ũkethĩa mbua nĩuie nini, na yamba kwĩthĩwa na kĩlungu kyaasa kya dry spell. Ĩĩ. But mũmea ũsu ũkethĩa nũtonya kwĩkokota mpaka ũkasyaa. Ndwĩũma. Wĩng'ang'ana. Ndũũma, ona woma nũkwĩsa kũnenga ũsyao, ndũkĩla mana. Ĩĩ. Ndũkĩla mana. Mũthemba ta wĩva? Ĩĩ, mĩthemba ta ũsu, twasya kĩmbaa mbulanyo mũno mũno, ũkaa mbaa mbulanyo. Nũndũ mbemba syo syĩ challenge syasyo. Na ona kũtw'ĩka twĩna seed multipliers, ala mokunĩkĩla maũndũ ma mbemba, bado napata, hata kama nĩmakwĩsa kumĩlya mbaa mbemba, ĩla ĩtonya kũtolerate kana kũmĩĩsya kĩangasi fulani, nĩ more challenging, ti ũndũ ũmwe na kyaũ, na mbaa mbulanyo. Ĩĩ. Kwoou ĩla twoka ũvoo wa drought tolerant crops, katika categories sya mbaa mĩmea, mũno mũno tũneeneaa mũvĩa, tũkaneenea mawĩmbĩ, tũkaneenea mwee, in that category ya tase mbaa mbemba. Ĩĩ. Aya, twoka mbaa mbulanyo, tũneeneaa wa mboso. Akamba ma Kĩtui, ma Makueni nĩmeũseng'a kĩĩ kĩtwa mbulanyo nĩ kyaũ? Ehe. Ĩĩ, nũndũ sitawa ata mbaa mbulanyo nĩ legumes, nĩ pulses. Ĩĩ, yu nawĩsĩ na Mũkamba nĩũmanya legumes nĩ kyaũ. Okay, tũkĩte o, tũsyĩte o mboso, whether wĩ specific ũmie nĩ mboso, kana nzũũ, kana maybe syonthe, nĩ mbaa mbulanyo syonthe nĩ categories waweta. Nĩ mboso, nĩ kĩvulania, okay, nĩ kĩvulania kĩu. Kĩvulania. Ma Makueni makĩta, ma Masakũ, kĩvulania. Kĩvulania. Kya Kĩtui nĩ takyo mũkĩtaa mbulanyo. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ, nĩ kĩvulania kĩu. So, nĩ mbaa mboso, na nthoko. Ndi into details, nũndũ syĩ nzoko wĩthĩa kwa varieties, eh? Okay, nĩw'o. Kana o kĩvathũkany'o, kĩvathũkany'o. Mboso the same. Na wathi katika ila tũmĩtaa ndengũ. Ĩĩ. bado nayo iko na varieties tofauti. Twathi ũvoo wa nzũũ, the same. Isu nzũũ tũsyĩtaa kĩvulany'a, ii Masakũ. Sasa nitaongea Kĩmachakos leo. Ĩĩ, ũka Masakũ. Yes. So, categories isu sila twasya itwanya tolerate ũmũ. Okay. Ĩĩ, na ũketha nĩ sya kũnenge kĩndũ. Nasyo katika utafiti wasyo syĩkawa specifically, wĩsĩ ĩthĩa ĩla kwathũka vyũ, kĩmbaa nzeve ya mbaa mbua, no yakũnenge kĩndũ. Na the same mbulani ĩsu twaweta yatwawa kũwa kwĩ mbua mbingĩ, pia inafanya vizuri zaidi. Okay. Yes. Aĩmi aa nĩmo mainvolveaa nthĩnĩ wa mwĩ make decision ta mũvea, ũkethĩa nĩmwenda kwĩthukĩĩsya mũĩmi ũũ easya ata, mũĩmi ũũ easya ata, na ĩndĩ kwa vamwe mũyũka na ũsũngĩo ũmwe. Kara ũndũ twĩkaa, kĩla mbua ĩtanamba kwambĩĩa, through mũvĩanĩ wa meteorological department, tũla ũvoo wa nzeve na kyaũ mete, nĩtũkaa tũkethĩa na kĩkao. Nũndũ kĩla mbua kana kĩla season ĩtanamba kwambĩĩa, nĩkwĩthĩaa na forecast ya mũthemba. Na forecast ĩya yambĩaa ũkunĩkĩli wa nzeve. Ũkunĩkĩli wa nzeve. Na wambĩaa at a wider region. Ũtonya kwĩthĩa wa East Africa, ũka narrow down ũkoka kwa Kenya. Woka kwa Kenya, ũka narrow down to regions, either coast. Kũu ithyĩ twĩwaa twĩ South East, kwĩ Central, kwĩ Western and what have you. Ũkethĩa nĩtwanengwe ũkunĩkĩli wa nzeve kwa malembeta asu. Na ĩla twamina kũmanya ithyĩ twĩ katika South Eastern ilembeta kana region, nĩtũkaa through mũvĩa ũsu tũkombana. Na mũno mũno consumers kana ala methĩaa metũmĩa ũvoo ũsu mũno na andũ ma agriculture na mĩvĩa ĩla ĩngĩ ĩla ilĩtĩiwe na agriculture, ũvoo wa kĩw'ũ, water and irrigation, ona public health, environment, na tũkethĩa na kĩkao, tũkĩtaa participatory scenario planning, na tũketa ataalamu kuma mĩvĩanĩ ĩsu naweta, na nĩtũkaa tũkaeta aĩmi. Aĩmi aa na ala akũũ mena indigenous knowledge. Ti akũũ, na ala ma tene. Ala mena ũtũĩka, not just ala, yes, exactly. Ala mena ũtũĩka wa ala mena ũtũĩka wa ũkunĩkĩli wa mbua kana wa nzeve. Okay. Na tũkasisya nao kĩĩ twetewe nĩ science. But andũ aa mena matukũ methĩĩtwe maiweta, makasya mona mũtĩ fulani walaũka, kana mona ĩkunũ yumĩla, ehe, kana mona ĩndĩ ng'ombe siũsemba, o ũndũ nzeve yangĩ, mbua yangĩ, kana nyũnyi. Mbua ĩ vakuvĩ, na ĩte vakuvĩ, nĩmatonya kũtavya makakwĩa ĩkethĩa nzeo kana ndĩ kyaũ. Ti nzeo. Kĩĩ kĩmataa kuma kwa community to another. Ukienda kwa Masai watakwambia vingine. Masai nĩwaa mathĩnzaa ona mbũi, na from ĩndĩ intestine na ũndũ ilye, wanaweza kukwambia mvua iko sawa ama iko sawa. Okay. So twavulany'a ataalamu asu onthe, nĩtũkaa tũkakunĩkĩla mbua ũndũ ilye. Na katika language ĩla ĩnenawa katika ũkunĩkĩli wa nzeve, masya above normal, mbua ĩthĩa ĩ nzeo, ĩ above normal, ĩ normal kana ĩ kyaũ, ĩ below. Na ĩno nĩ probability. Okay. But now tunaangalia hiyo science na tunasikiza hawa wazee nao wanasema nini. Na twĩvika vandũ. Na twavika vandũ, report ĩla tumasya, tũmĩtaa advisories. Yu advisories ĩndĩ nĩ ti technical. Nĩsyo twosaa katika kĩla sector, eka nene sector nayo ya ũĩmi. Tũkasya, nĩtwanengwe ũkunĩkĩli wa nzeve. Particularly na Masakũ County now. Na ikuangi uniform. Machakos ndyakwĩa nĩ na variation. Kwĩ kũũ kũtũlu, kũngĩ kũtindimalu, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ũkesĩthya specifically in a ward fulani, ona katika ward nĩvethĩawa bado kwĩna ũmbandĩrĩku. Nase nĩwonete mbua ĩkua across kwa neighbor na ĩla ĩkua kwaku. Isu nĩ issue sya distribution. So ũkethĩa nĩtwa narrow down to that smaller unit, kana administrative area. Tũkasya kĩsionĩ fulani nĩmokwata mbua ĩ above normal, kana ĩthengee kĩla tũkĩtaa normal, na kana kĩ below, kana kĩ average kĩ vau. Na yu twĩ package vau kĩsionĩ, kwĩtha nĩ Mũthesya kwa mfano. Tunasema Mũthesya, mbua yoo ĩthĩa ilyo na kũu mavande mbeũ ila ũsyĩtaa drought tolerant crops. Mavande mbemba, either hybrid, kana i dry hybrid, dryland hybrid, kana makavanda mbeũ ya kawaida ĩ vakuvĩ, ĩla twĩtaa ya katũmanĩ. Okay. Na ethĩwa nĩ mbaa mbulanyo, kĩvulanyo kĩu waweta, tũkamatavya mboso nĩ no, soko nĩ no, na ethĩwa nĩmũvandaa maybe matunda. Mwĩ need mũvande matunda ano, ala masinganĩtw'e kana ala certified. Yani ũkethĩa nĩtwa package kĩndũ kĩu na twanenge mũkulima. Okay. Kĩu nĩkyo tũmũtethasya nakyo. Kweka ngũkũlya, wĩsa ũtembea mĩtaanĩ ũkew'a andũ maikũlany'a kwaaw'a mwei wa kelĩ, nũndũ twĩthaa tĩsĩ nĩ kiangazi. Na nũndũ nĩnĩsĩ andũ okwa maũvĩndũku, nzeve nĩyavĩndũkie tondũ teesĩ tene. Kĩndũ kĩu nĩkĩkũ affect food security? Yeah, tũkalea kwĩthĩa twĩ careful. You know, kĩĩ kya nakũelesya kyonthe kya kwĩthĩa na participatory scenario planning, aim yakyo ĩthĩaa twenda kũ come up na advisories isu, kana ila pieces sya advice tũtonya nenge mũkulima nĩ kenda wĩthĩe nĩwamũtetheesya in decision making. Karo ũĩmi wendaa a lot of mind, eh? Nũkwĩ commit kana ndwĩ commit. Twasyaa ũĩmi nĩ a risk business. You know that. Wendaa kwĩyumya? Wendaa kwĩyumya, but wĩ informed. Ĩla we wa mbua nĩ nzeo, wĩ commit your resources, wĩ wa mbeũ, wĩ wa fertilizer, wĩmĩthya. Vai ala meteelaa ngania avanda nĩw'o ngavanda ĩ. Ĩsu nĩ expected in any community. Okay. Wasisya adoption wĩthĩaa na early adopters, ala ma take a risk and they move. There is what they risk, lakini nĩmokaa kwĩthwa na advantage. Kwa mfano, saa hii, this is the second week mbua ĩkua. Karo kwĩ aĩmi maĩmi mavandie. Mavandie, of course. Yes. Ĩĩ, meko. Na kwĩ angĩ asu weta masyaĩtye oou, makasya tũyona mbua ĩkua mwei wa kyaũ? Wa kelĩ. Wa kelĩ. Ĩĩ, no ĩla yuaa, yanange lĩu ũla wĩ mũũndanĩ, na kwĩsa ĩthĩa, Akamba masyaa mbua ndyuaa vandũ vathei. Lazima nyasi imee kidogo, miti ikuwe na matawi kidogo. But now, kũu ti ũvanda. Yes. Kwoou ve na that confusion na ũkalea kwĩthĩa wĩ wise, ũkasisya weather ĩno forecast yasya ata. Na ũka make decision, ũkamwa nũvanda kana ndwĩvanda. You start to lose. Kwoou no ya affect food security. Nũndũ mũndũ ũyũ wavandie 2 weeks ago, na ũla ũngĩ ũkũvanda ũmũnthĩ, kana next week, hawezi kuwa the same. Hawezi. Hawezi kuwa the same. Tofauti sana. Na nũndũ nĩnaisye mbua yĩthĩtwe ĩte reliable, we ũla wavandie mbee, no stand a chance. Nĩ kya kũketha. Nũndũ ona ĩla nĩvakwĩthwa na dry spell like forecast ĩla matũnengie 24th, ti wiki ũ. Maisye already mbua nĩyambĩĩe, the season has begun in the fourth week ya kyaũ, ya kyumwa kya mwei wa kelĩ. While forecast ila manatũnengete mbee, manasya mbua ĩkũua third week ya kyaũ, ya mwei wa katatũ. Now you see that? Ndiko ĩĩ nĩ probability. Issues sya weather nĩ probability. Na language ila matũmĩaa ve vandũ mavia, you cannot. It's a probability can happen or not. So we are there. Ĩkũlyo ya mwiso nĩ kenda tũminũkĩlye kĩlungu. Food security nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ yonthe. Generally, mũĩmi witũ mũndũ wĩ Francisca Mwanzia, how is it? Yĩilyĩ ata food security ya Masakũ? Karo, Masakũ ĩ katika ila ilembetangwa kwĩ sya SAOs. Na myaka ĩvu ĩtina, tũne katika bracket ya andũ ala ma kũnengwa relief. Lakini ndonya kwasya vakuvĩ oyu a decade, nĩvethĩĩtwe na improvement. Serikali ĩla twĩ naw'o oyu wa Wavinya Ndeti, 2022, 2023, twaĩ vandũ vathũku as a county. Kwa mfano, nĩsĩ ĩla Kenya twaneenea nzaa, tũneeneaa mbemba. We don't talk of other things. Tunaongeanga mambo ya mahindi. Mahindi is our staple food. Production yitũ ya mbemba ĩne nthĩ mũno, lakini report ĩla yaumisw'e na andũ ma AFA, kĩtengo kĩla makĩtaa kya food crops, ya place Masakũ kwĩthĩa ĩ number 6 in the whole country, in terms of ũĩmi wa mbemba. Na nũndũ wa intervention ila Her Excellency wĩkĩte kuma 2022, kwĩsĩla ũla mũvea ngũkwĩa ũnengana certified seeds. Seeds. Na katika kũnengane extension, nũndũ, you know, seed no one production factor. No ũnengwe mbeũ nzeo, ũkethĩa mbua ndĩvo, ũkethĩa ndũnanengwe ũtũĩka wa kũĩma, kana wa kũsũvĩa kĩla ũvandie, kana kĩla ũkethie. Ũtonya kũthi kwenda kwĩthĩa ona kĩla ũnengiwe mbeũ nzeo ndũnamĩsũvĩa, na kwoou ndĩnakũtethya. Okay. Kwoou wa combine maũndũ monthe ala serikali ya Her Excellency yĩkĩte, nĩ place Masakũ vandũ tũtonya kwasya twĩ food secure. Ka kĩnenge percentage. Wona twĩ ta percent yĩana ata? Masakũ, aĩmi maitũ, 80% of the population, okay, they are farmers. Wow. 80% of our population, they are farmers. Na tũka kwasya twĩ food secure, ti must yĩthĩe nĩ lĩu ũla tũvandĩte wĩ w'oka. Okay. Akara, I didn't explain kana food security plays an issue ya accessibility, availability, na affordability. Food security is about placing at, kwĩkĩa ĩsaani vaa kyaũ? Mesanĩ. Vaa mesanĩ. Kwoou ona percentage ĩsu ĩngĩ nini ĩtaĩmaa, twaĩle kwĩthĩa tũineena kana me food secure. Na me food secure this way, nĩ kwĩthĩa ala aĩmi maĩma, twaisye maĩma masyaĩtye soko. Kwoou ma retain ya kĩla kyoo mo need na lĩu ũngĩ motwaa kyaũ? Motwaa sokonĩ. Na nũndũ wa kwĩthĩa twĩthĩtwe twĩ masapoti na twĩka ata, ũĩmi woo wĩ kyaũ? Nũendee na kwongeleka. Okay. Na kĩla maketha nĩmasũvĩaa. Nĩkwĩthĩa nĩwĩw'aa ĩvinda kwethĩawa kwĩna sumu wetawa aflatoxin. Na ũkavika vandũ ũkesa ĩthĩa mũĩmi nĩwakwata ngetha nzeo mũũndanĩ, lakini ĩvinda ya kumya lĩu mũũndanĩ na kũtwaa ĩkũmbĩnĩ, ĩla ngũkĩtaa post harvest management, lĩu wake nĩwaya vu. Nĩkĩ ndũkĩtaa food loss. But kĩ percentage in terms of population, andũ maitũ around 60% of our population are food secure. Whether nĩwe ũvandĩte kana ũkĩtie ũthi sokonĩ kũkũa, nũndũ waenda masoko vaya, we also monitor prices sya malĩu maitũ ma food commodities only, actually on a weekly basis. Yes. Nĩtũmanyaa mathooa mavandĩlĩkie ata. Yes. Nũndũ issue ĩtũmĩtaa affordability, we no ũkethĩa wĩ vona ũkethĩa andũ mena purchasing power. Asante, asante. Wosisaidi. Eka tũminie kĩlungu vau. Nĩ mũvea mũno. No watũnenga masomo, ona ithuĩ tũte aĩmi, nĩtwĩsĩ vala twaĩlĩte kwambĩĩa tĩtw'ĩka aĩmi. Ti mũvea nũndũ wa kũka. Onakwa mũsyaĩĩsya mwendwa, eka ngũtũngĩe mũvea nũndũ wa ĩvinda yaku. Masaa nĩmathela, saa 3 itiele ndatĩka 7. Nyie nĩtawa Caroline Mwene wa Mũteti, nĩ na wĩkwatyo kana ĩndĩ nĩweethĩwa wĩ na kĩlungu kĩseo na nĩwakwata o kĩndũ kĩtonya kũtethya nthĩnĩ wa ũĩmi waku. Tiwa nesa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV.